Chokihola Higher Secondary School pathu aklam along kechengsi angdeng APHLC Youth Conference amei kapadopon along Karbi, Rengma, Kuki lapen Garo atum chetongdunsi ingsamjin pen mei kapadopon abirta nangle. Adap porphai throksi apor APHLC Youth Wing kongchunbang Sersing Bey ahin pen lama ingthurponlo. Lapen anerlo porphai kre-isi apor pen meipi ta padoponthu. Meipi kapadopon ahut Karbi Anglong, Nijang Karbi Anglong lapen Dima Hasao pen Karbi, Rengma, Kuki lapen Disama akhei atum methang methang akhei apindeng pen kekan paklangpon. Mei along alohi sarpo aman pen APHLC ameiphu J I Kathar, Bokajan LAC ameiphu Samson Teron, KSA ameiphu Samson Teron, dunmeiphu Rajesh Tisso lapen kongchunbang Sarkiri Rongphar pen chenglok bang 2000 sose arat atum chetongdun. Kedamtang arni Hemprek amen pen kachesong ahut bang throk APHLC asong japo atum hem kangsam kedo pen kejok atum aphan karcho ta padopon. Itum kechengsi APHLC pen ke Youth Conference abang ke kechengsi lo. APHLC aphan General Conference abang ke batai dolo, bang batai pho lo. Dan non abang ke nelitum batai youth atum det abang ke pini kechengsi lo. Lapen son thakthak si along aprek ta dodam bomji lang. Conference pu abang kalilo, moning along aprek dopo, ba son thakthak meeting kethe dobomji lang. Ante pini labangso inglong akhei atum mate ilitum Karbi pen chenglok, Dimasa Kuki pen chenglok itum la Karbi Anglong lapen West Karbi Anglong lapen Dima Hasao pen nangchetongdun ma pini la? Pini West Karbi Anglong, Dima Hasao lapen along tin pen nang do-etlo. Pini ko-an bak armu aphai doji la? Pini 2000 sose chot. 2000 sose chot. Non East Karbi Anglong AFSPA dolang ke di non anta. Lapen ladak athema East anatthu abang ke la Bongo Sena do-o ke. La apot arokom AFSPA pu ke lake Army atum an Special Power Act pulo ke di. Laso ke, kedo-ibom ke la Bongo Sena atum lo, lake extremist group ke lake. Latum lake jokta latum aphan ke mesen ke puno lake. Lapen la Hemprek aputhak kedamtang la kaprek kaprek asong atum Delhi rongsopi along Hemprek kehangdam aputhak. Lapen nanglitum APHLC asong pen ta nangtum labangso asai kedeng pon abang ke sik do. Neli alanglitum damri pu abang ke ilitum pudun no rokom. Dam nangji, dam tame ajakong dolote. Lapen nelitum ta neli ajakong, poisa tangka ajakong abang dolote nelitum ta klemji. Muthe nelitum aning kedokde abang ke alanglitum la Jantar Mantar along hangjo ta hang nangji baru, seta la parte hala Parliament along hedi. Itum ajakong binong ha Parliament alongsi do. Hadak si kachedan nangji. Hadak chedande ma along aprek chedan rong pu ke lake rat atum aphan kapilu cheplangdet lake. Hala rat Parliament along ta chedanpiklo, haidelo. Alangliphan te kekok kangnang kephlung thu anlo hadak pen ta pu asonte lale ason kaprek lo he. Non ke la pu kalide ke hadak ke itum chedandedet ke ante Parliament along ke. Cha Parliament along chot kali, Assembly along ta ithe ta MLA atum naningjejedet ke ante. Alanglitum Assembly along kachedansi nangkroikre te netum resign det nangji pusi resign lap nangji apotlo ke ante. Resign dedet, chedandedetlo ke ante alanglitum. Lapen nangliphan karjuponji lason helo sir, lapen kedamtang la ilitum Karbi Anglong CEM Doctor Tuliram Ronghang seta pulo APHLC atum lake re-election kepado ke lake ningje thap pu aputhak nangli pilo labangso lake alam kaningje thap kali, lake alangli ke aron chininedet dei. Alangli thekser abang pu jok ta pupe ke di, alangli methang ta chipupe he. Neke thekpik pu alangli methang ta chipupe ahok na. Neke thekthe pu ahok dei, la theke chipu. Netum abang noi. Neke thekthe pu ahok. Amatsi alangli thekthedet pusi lake kaningjelo lake. Athema Panchayat Council, Sixth Schedule arlo ke Panchayat aron ke thangta klem un-e putangdet aphi le ako Panchayat aron pen election pedo thurong. Akethenei akam klemthudet. Election pedo helo kethenei lo. Oh, ma, itum mathakra. Election pedo helo kethenei lo. La kethenei akam si Panchayat aron pen klemrong pulote lake kechokche binong lo ke di lake. Lasi laso alo ke netum High Court, laso apot ke netum High Court along case pilo, lapen High Court netum High Court aphan ningthe lake, alanglitum High Court atum, aman kedo High Court atum, alanglitum laso case ke-envekji lapen a-case tu ke klangpo bodi. Ta Angtong Ingti akehai ta pulo ke lake neli apeklang kali pulo ke di. Lake BJP, Bongo Sena, RSS. RSS ta Karbi RSS atum abang kali ake-ong ke. Karbi RSS inut banghini do hala kachinine pen ajok lo ti. RSS atum ke bang ST murdabad, SC murdabad pusi kehang. ST murdabad pithiji pu atum aphansi mesen pu pudun le te pulo mati di. Nangphan nangpithi pulo mesen lo ko pu puji ma ili di. Puji ma lason. Pede ji ke di lo ke. Sitame lake tribal state si manpo. Lasi laso tribal state kapamanji pu abang ke Assam government atum punon lapen ke central government atum punon an aning dok-o-e, aning samo-e. Pi pulo pulo tangte tribal state jongsi manlo pulo tangte Meghalaya ason cheplangdet pulo ke. Pulo tangte dak vote kejok pen chenglok longle phelang hem pu election kejok lapen ke officer lapen ke sakuri kado sitame tribal atum si kelongji aron dokok lo ke, a-rights dokok lo ke, paragraph 20 pen. Lasi hala Sixth Schedule pacherapdunlo ajoine si Article 244A nangkepi aphan abang ke government atum sungkrung lo non. Setame isi alam hedi, Article 244A nangkapa-implement along hala paragraph 20 abang nangnelo pulo tangte ilitum labang kelongjoi ke tahai. Pi pulo pulo tangte lake general state si mandetpo. General state pulo tangte non Assam along general state lo lake. La plain district along an ke non Golaghat district punon, Nagaon district atum theklong te general state dak ke. General state pulo tangte angtan pen kebe keche atum majok le nangdo seta, vang seta ladak ke longle ta namlonglo, do ta dolonglo, vote ta joklonglo, longle phelang hem ta chikimlonglo, business ta klemlonglo, sakuri bakuri klemlonglo. Lasi non nelitum APHLC pen akemang abang lahelo, ilitum Article 244A, autonomous state le ilitum aphan nangkimji pusitame paragraph 20 pacherapdun pensi ilitum aphan autonomous state kim nangji. Tribal state si ilitum ke kemang, general state ke. Lapen hala voter list keche akhei atum aphan ingthan nangji pu council asor ingthan haidet aputhak nangli pisi pu ila. La voter list akimi selam nangji, angtan pen kevang amonit amuluk hang nangji pu apot abang ke lake paragraph 2 sub paragraph 7, Sixth Schedule nangpi hini angniso throksi alongsi tokdaklo. Laso ateng pensi hala 24 plus organization ahut APHLC atum party sengse aphrang 24 plus organization atum mena chesonglo mati, Reng Angjang mena chesonglo. Lapen laso pen apotsi ilitum Guwahati High Court along case pilo. Pen Guwahati High Court along case kipi pen ajoksi 2016, 2017 aningkan Guwahati High Court pen ilitum aphan verdict nangpilo je Karbi Anglong Autonomous Council atum voter list akimi selam non. Halaso ke council along ke Congress a-government na. Lasi non kedobom a-CEM, amatsi halaso ta a-CEM lo. Alangliphan si laso ajakong kapapitoi, pi pulo pulo tangte council ke alangtum si kachari. Kopine case kipi ke 24 plus organization pen lo. Setame hala aron apaselam toi ke council kachari atum aphan. Seta alangli Congress dobom ta klem haihe, lapen non BJP vangdet aphi ta klem haihe, klem haihe, klem haihe, klem haihe bom amat non aphi an abang ke 10 seat open for all pu ulta non abang ke seat 10 si kebe keche atum aphan kipi thu, lalo pulo tangte Sixth Schedule ahavar pen lake kangthan lo lake. Lalo lasi APHLC pen abang ke lake hala 2017 labangso voter list selam nangji pu abang ke lake nelitum ke lake, ilitum jongsi power vanglo pulote lake klemvek pu lake. Lake komane akeche aphan kelang selet pu kali dei. Lake constitution along ketok bina apotsi lake, lake nelitum a-rights bina apotsi, nelitum apharman bina apotsi labang ke nelitum chelong nangkok. Tas terus. Lasi nelitum kachinipon ateng, mate kechophapon pen non kevang ateng abang ke dopik. Sitame non nelitum aphai kelongpon ateng abang ke 15 dak ke doji. 1500. 1500 dak ke doji. West Karbi Anglong, Karbi Anglong lapen Dima Hasao pen abang ma? Oh, kalang lo, vanglo. Mane nelitum dak registration ke-en alongsi la 15 abang ke nelitum aphai longponlo sitame Nilip angkang abang ke unlimited si kevang. Lake khei ajoine. Hisap un-edetlo, aphi abang ke nelitum ta amen ta tok un-edetlo. Sitame la 15 abang ke nelitum amen longponlo. Lasi dopik lang, lapuson amen longpon longle sitame. Lapen labangso a-conference along inglong aso atum kopipi akhei atum nangchetongdun do da? Non nelitum labangso conference along nangkechetongdun ke lake Dimasa dolo, Kuki dolo, Garo dolo, Karbi dolo, lapen dak Naga Rengma atum dolo.